Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hirpi nangliphan kardom, Meghalaya Karbi kedo-an aphan ta kardom nangpajirlo, kardom. Pini ke nelitum ladak Nerong Atere alongsi do video ke shooting. Monit dopik. Day one. First day. Lun amen ke koson lo ha, nang. Nang kevang arni, nang. Lun amen patang. Nang kevang aduar. Nang kevang aduar. Pu alun si bonailo. Actress ke lalo, Rashmika Mandanna. The actress ke Rashmika Mandanna. Hello. Hello, hello, everyone. Say something for. My name is Jyotina Klein. And I don't know. अरे, बोलो ना। क्या बोलेगा और? कुछ भी नहीं पता तो। And I stay in Ummulong. And I have my Instagram, IG. Do follow me, do subscribe me. What is your IG? My IG account is Jyotina Klein. Do follow me. Okay. That's what? That's all. Ya thu, ya thu. Oh, I'm from Ri Bhoi. Em kade dong ka ayo ang mental ade ka second video. Okay, guys. Actress ke lalo, Rashmika Mandanna. Okay, she's first video. Ane. First video de. First video. Lasi nangli nanglangdun tha lapuson video kecheng pen kejut an nanglangdun tha de. Nonsi shooting bomlang de. Guys, adim ke lalo de. Lake neli rong atere lo lake. Abo arleng damlo. Lasi langme langho, langme langno seta nanglangdun tha lapen nang support dun tha neli channel. Kadokave ta nang support dun vek non. Guys, look at the view. I will show you the view. Lamesen, adim lamesen. Beautiful. De, to ante nangpaklang ponpo de, non la kecheng pen kejut an nanglangdun de. Hello guys. Pini neli video shooting nangkur do, thumba Franco, alangphi oni video bo bonai do, thumba. Aro thumba apai do, ani apai do, aro video bo neli nang kevang aduar bo ho si lang ma, aro lang pakal ma. Okay guys, non ke dak kaprek location nanglelo, ladak Sorokse ani. Lok khel tau hangkreng o. De. Nangli, nang like dun tha, nang support dun tha, like, share, comment, subscribe nangpidun tha lapuson channel de. Ta, kardom. Okay guys, non ke dak kaprek location vang o, Umsau kedam akalat aduar alongsi non kedo. Beautiful location de lang meden de. Ole alam tha. Anke non ke lok khel yo nangpaklang abang de. Nijirpo nijirpi aphan nangpaklang abang. Lo video di. Oh, video. Oh, to. Bola. Okay guys, lake Nayan Rongpi lo, labangsi singer lo, labangsi lapuson alun ke, labangsi kelun abang lo, Nayan Rongpi. To, nangputha kopi alam nangpuji. Assamese lam ta melo, nang lam ta melo. To guys, first time moi Karbi গান বনাইছো আৰু আপোনালোকে Franco Ingti channel-টো যাই কিনে আপোনালোকে support কৰিব, subscribe কৰিব আৰু যিমানখিনি পাৰে লগৰ লগত, লগৰকেইটাক share কৰি দিব, যাতে পিছলৈ যাতে আগবাঢ়িব পাৰে। Kardom. Assamese dige pate kardom man. Namaskar. Namaskar. Dhonnobad ma pade. Dhonnobad. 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 Namaste. Nayan Rongpi. Okay guys, chalo party khel ke lalo. Actress ke lalo. Hello guys. Okay guys, neke kaprek location dampo hadak, Margar kedam an, Muchki Heba kedam an aduar dak, arlong kekengset, duar kekengset pu athem enpo non endampo lasi. De location. Oh, langdun lang. Bonjour, party. Guys, dak location leng ho, location. Dak si ani lasi. Dei, nangli alangdun non. Di lapen si kedamji. Hello. Guys. Guys, la Drangkun, Master Drangkun, Hanse. Alang video ta non ule dappo. Hi kang-u kang-u video ta editing, ihung editing tha dei, ta ihung, tang ihung dappo, tha, ihung lasi tha. Nangli ule dappo, nangli. Alangdun non. La labangso alun a video ke Toman Production along si release pon, trailer ta release pon tanglo lasi non ule dappo. Dei, chonghong ding nangli. Hi guys. Okay guys, finally hem me non ke tangchit no, labangso video vlog tangchit no. Kalang tha labang ke potang, namen nangthan tha bhai. Kardom, memen ke Malis Paul Tinu. Nirong ke Amri. Ha Assam along si nirong ke do. Lasi pini la first time lo mini kachipchak la Phrangko Ingti. Bahut bahut kardom. Han. Alangphan mane kardom. So, mane penang mini chipchak penang excited. Nang nening arong. Gitu. Ne malo hanya cuma. Tonali dan harus support dun tha. Han. Mane ini support lang na. Ida support na sima. Ne. Ini kardom. Kardom Manish Paul aphan alang lam nangkethan aphan nephan ta nangthan nephan ta nangthan pilo lapen. Lasi mini ke mini a video. Mini si first day ka shoot, ke shoot labangso video lasi. Tang terang nambak si petang, nambak si petang ni. Mini ke tang un-e ho lasi. Ano, mini ke an si pakut longpo mini ke hem kedam nang apor det, hem kedam nang det no, lasi thekthelo. Ai. Ake hai, Siri Rongpi do lake. Dei. Hai. Ma kopi ne kipu ne alam do ma? Pupilo. Pupilo bo. Video shooting ke koson lo? Alam si pini ke new lo, pulo pini ba ke last lo tangpo. Koson lo pini a video shooting mesen lo? Video shooting mesen lo. Mesen lo bo. Pini ke. Idea ta asap sap so longchet lo dei. Asap so long lo, ha, tangthelo anke. Ta, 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 ta. Kardom lo dei, punu. Oh, pusat. Okay, okay, thank you. Anke non ke kedam apor sita actress dance group atum aphan nangpaklang pon bale. Anke inut abang ke lalo. Hello, hello. Hello, hello. Bikas lo dei, Bikas. Hi. Hi. Anke lata ne punu lo dei. Lata nangkejui dunlo. Anke labang ke. Ne abang ke. Tapi na. Tang o. Anu velo, pini ke shooting tang o. Pini ke lo ba, ho si ba tang bo. Anke next video na ba ke inglong pidam mi hali. Shooting dam mi last shooting. Okay. Laba video aphan dei. Okay. Okay, bye bye. Okay guys, lasi pini a video abang ke hedi. Full detail pu ke nangpaklang pon-edetlo, lasi sorry lo. Seta hedi ne bor-i ponpo. Actress ke labang lo, Rashmika Mandanna. Dei? Ha? Lasi mini video nangli nangklang tang like, share, comment, subscribe pitha. 1K subscriber ke already dotang-etlo. Dei. To, ne actress. Thanks for watching. Bye bye. See you next time tomorrow. To guys, আমাৰ গুৱাহাটীৰ পৰা যিসকলে যদি মোৰ এইটো চেনেলটো আপোনালোকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব, ফ্ৰাংকো ইংতি চেনেলটো, এতিয়া নতুন ধুনীয়া গান এটা শ্বুটিং হৈ আছে। আৰু কেইদিনমান পিছত গানটো ৰিলিজ হ'ব। আপোনালোকে এইটো চেনেলত যাই, এইটো চেনেলটো নহয় ন? আপোনালোকে ছাপোৰ্ট কৰিব এইটো চেনেলটো যাতে আগুৱাই যাব পাৰে আৰু যিমানখিনি পাৰে আপোনালোকে একলগ হৈ কিনে ছাপোৰ্ট কৰি যাব। এই চেনেলটো তমন প্ৰডাকশ্যন। তমন প্ৰডাকশ্যন। অ, তমন প্ৰডাকশ্যন। তমন প্ৰডাকশ্যন। প্ৰডাকশ্যন। তমন প্ৰডাকশ্যন চেনেলটো আপোনালোকে ইউটিউবত যাই কিনে চাৰ্চ কৰিব আৰু তাৰপিছত যদি পায় তেতিয়াহ'লে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। আৰু যিমানখিনি পাৰে আপোনালোকে লগৰবোৰক শ্বেয়াৰ কৰি দিব। Bye bye. Okay guys. Bye bye. Thank you dei. Lapen hini isi ne amo ting ere lo lyrics ketok abang na thon re nangpaklang pon ke lo labangsi lyrics ketok abang lo dei. Namen than tha. নমস্কাৰ, মোৰ নাম ৰূপল তেৰণ। আজি আমি গুৱাহাটীৰ পৰা আহি ইয়াত আমি নংপু এতিয়া শ্বুটিং কৰিছোঁ, শ্বুটিং হৈছে। এতিয়া আশা কৰিছোঁ চিনেমাটো চাই ভাল পাব বুলি। আৰু আমাৰ এইটো দাদাৰ চেনেল এটা আছে, কি নাম আছিল? ফ্ৰাংকুল। ফ্ৰাংকুল ইণ্টি। ফ্ৰাংকুল ইণ্টি। ফ্ৰাংকুল ইণ্টি চেনেল এটা আছে, এইটো চাই কেনে আপোনালোকে যিমান পাৰে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি আৰু শ্বেয়াৰ কৰিব। Okay, bye. Thank you. Thank you. Thank you. Nam nam o. Okay guys, dei, pini a video ke la-an helo, parjut ponpo, lasi. Bye bye, see you in the next video. Bye. Guys, hem chirui lo dei, non ke.